Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Kuyumcu ve Sonyeci'nin en güzel ve en yeni paylaşımlarını sizler için hazırladık. Sonyeci bugün Crash Landing oyunu filminde sevgili olmuştular ve 2021 yılında sevgili olduklarını açıklamıştılar ve 2022 yılında Mart'ın 31'inde evlenmiştiler. Biz de sizler için onların en güzel ve en romantik fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim.